Anchok lo le. Hey, Musa. Dei. Anchok lo ya. Hui thipil de ya. Ane bag na yo. Chok ma? Ma chok chila ma? Chok ma chila. Okay, once more. Holy Cross Youth atum yo. Lagi sama na yun da. Jongkok. Mi chiklang nai buko. Jo. Alangli te inut lo. Aput lo. Ani chulo. Lapu kitun kedang hante me paklang an po lahai kitun kedang nang slo yo dei. Yo ho. Chipaduk pikpik lo.